Horas ma hubanta haganupan, pungkah hita lahoanta ibagas sogod ni ari on, marhite na manjalo hata ni Tuhan, ase martonggo ma hita. Urupi Ham ma hanami ale Tuhan Jahowa, ibagas na sihol manjalohon hata-Mu marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bapa inang, hata ni Tuhan bani sogod on, hubanta tarsurat bani Pasalmen 149 ayat 4. Ai marosuh do Jahowa mangidah bangsani, anjaha irudangi halak na toruh maruhur marhite haluahon. Ai ma dasni, horas ma hubanta. Bapa inang hita haganupan, adong sada lukisan na margoran atap pe yang diberi nama Salvator Mundi. Salvator Mundi bani bahasa Indonesianya adalah Yesus Juru Selamat Dunia. Anggo ongga ididah nasiam, lukisan ai adalah lukisan Tuhan Yesus yang tangannya begini, na sonon tanganni ai. Ai ma lukisan termahal di dunia, karya terakhir ni Leonardo da Vinci. Ukuran ni lukisan Salvator Mundi on lang pala banggal. 2 jengkal ke samping dan 3 jengkal hu toruh. Tapi bapa inang, bani tahun 2017, di balai lelang adong ma na mamboli lukisan Salvator Mundi on seharga 450 juta US dollar atau setara dengan lebih kurang 6,4 triliun rupiah. Betapa mahalnya lukisan yang hanya ukurannya 2 jengkal ke samping, 3 jengkal ke bawah. Na mamboli lukisan Salvator Mundi on bapa inang seorang pangeran Saudi Arabia na margoran Muhammad bin Salman. Pangeran Saudi Arabia na margoran Muhammad bin Salman juga bukanlah seorang Kristiani, tapi dia beragama Islam. Lang nabotoh bapa inang entah untuk apa ibolini lukisan ai tene. Tapi na pasti, dialah na mamboli lukisan karya Leonardo da Vinci na margoran Salvator Mundi on tene. Na sihol sobuton bapa inang, untuk memiliki Sang Juru Selamat yang adalah Yesus itu, lang pala hita mengeluarkan uang sebanyak 6,4 triliun, songon Muhammad bin Salman. Lang pala hita harus menjadi pelukis terkenal seperti Leonardo da Vinci. Cukup ma hita bapa inang membuka hati kita menerima Yesus Sang Juru Selamat itu. Halani isobut bani ambilanta on, marosuh do Jahowa mangidah bangsani, anjaha irudangi halak na toruh maruhur marhite haluahon. Jadi untuk memiliki Sang Juru Selamat itu, maka buka hatimu, terima Yesus, sehingga engkau akan diajari martoruh ni uhur manjalo haluahon na humbani Tuhan ai tene. Na paduahon marhitehon ni ambilanta on, adong ibasa hanami sada kalimat na mangkatahon sonon tene. Yesus itu mencintai kamu. Pertanyaannya adalah, apakah engkau juga mencintai Yesus? Bapa inang, lang pala be iraguhon hita sonaha banggal ni holong ni Naibata, holong ni Tuhanta Jesus hubanta. Na porlu ipareksa hita adalah apakah kita juga mencintai atap pe mangkaholongi Tuhan Naibata. Tontu domma iarusi hita bahasa marholong ni uhur adalah bukan bagaimana sekedar kata-kata. Halani kata-kata bapa inang omong kosong do ai. Cinta itu harus dibuktikan dengan perbuatan. Ai ma na ipataridahkon Tuhan Naibata, halani cinta ni Naibata sehingga Dia yang adalah Allah menjadi manusia. Halani cinta do, Bapa Inang, Dia adalah makhluk surgawi yang dari surgawi turun ke dunia. Jadi tanda ni holongmu, tanda ni rosuhmu mangidah Jahowa, aha ma na ibahen ham? Sobali hata na luar humbani pamanganmu, tontu adong do tanganmu, adong do nahemu, adong do pikiranmu, adong do sinadonganmu, bahen ham ma ai tanda ni holong ni uhurmu hubani Jahowa. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan bani rosuhmu mangidah hanami. Ajari Ham hanami ase boi pataridahkon rosuhnami hu Bamu marhitei aha na adong bannami. Tarima kasih ma Tuhan bani haluahon na ibere Ham bannami marhitei Jesus Kristus. Ibuka hanami uhurnami, ijalo hanami Ham, ase boi hanami on ale Tuhan, gabe harosuh ni uhurmu. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus. Amen.